Kuponyana ndi voice ya Mulungu ndi mistake yayikulu kwambiri. Anthu ena akukumana ndi mavuto chifukwa adaponyana ndi voice ya Mulungu. Akuyesesa kusala kudya, akuyesesa kupita machechi osiyanasiyana, akuyesesa kukwera mapiri, akuyesesa kupemphera, koma nyengo yawo ndi pamene kulimbirabe. Si tonse amene tikukumana ndi nyengo zokhoma chifukwa chakuti tinapangidwa ataki ndi Satana, no. Nyengo za anthu ena sizikusintha chifukwa adaponyana ndi voice ya Mulungu. Ndipo tikalowa m'Bible muli zitsanzo zambiri za anthu amene adakumana ndi mavuto chifukwa adaponyana ndi voice ya Mulungu. Nyengo yakoyo imene ikulimbayo, zinthu zakozo zimene zikungosokonekerazo, before sanapange blame anthu ena kapena Satana, cha nambala 1 uzifunse kuti kodi zimene Mulungu adakulankhula kuti uchite umachita ndipo udachita. Anthu ena nyengo yawo kuti isinthe ikupitirirabe nalimbabe. Makomo kuti atsegulidwe akupitirirabe kutsekedwa. Chifukwa chani? Kutheka udaponyana ndi voice ya Mulungu. Munthu ukaponyana ndi voice ya Mulungu, olo utasala, olo utapemphereredwa, olo utapemphera, olo utatani, palibe imene chimachitika. Zinthu zako zimazasintha pokhapokha ukabwerera ndi kukumbukira chimene Mulungu adakulamula kuti uchichite. Then tilowe m'mawu. Tikapita ku 1 Samuel chapter 15 kuyambira verse 22. Akunena kuti padali mfumu Sauli. Mfumu Sauli Mulungu adayituma kuti ikawononge. Koma mfumu ija idasemphana ndi voice ya Mulungu, idapita kukatenga. Akuti nthawi yomweyo idakumana ndi mavuto, Mulungu adayikwiyira. Ndipo padali mfumu Ahabu. Akuti Ahabu anapita kukafunsira nzeru kwa Mulungu. Ndipo Mulungu adamuyankha kuti usapiteko ku nkhondo chifukwa sukawina. Akuti mfumu ija idaponyana ndi voice ya Mulungu, idapanga makani idapita. Ndipo akuti idakakumana nazo inakaphedwa kumene kucha. Moti some of us tikukumana ndi mavuto, tikuyesesa business yathu sikuyenda, chilichonse chimene tikufuna sichikutheka. Tiyese kupanga apply kaya ndi chani sichikutheka. Tiyese kufunsira ntchito, chilichonse chimene tingapange chikungokanika. Why? Tayesa azitumika Mulungu yesa kutipempherera. Tayesa kusala kudya, tayesa kupemphera, koma zinthu sizikutheka. Tizifunse kuti chimene tidachita ndi chani. Kutheka iwe ndine tidaponyana ndi voice ina yake. Chifukwa ngati munthu waponyana ndi voice ya Mulungu, dziwa kuti chilichonse chimene ungachite chimangolephera. Chimangolephera. Mulungu akakulankhula mawu kuti uchichite, iweyo ndikuzengereza usachichita, Mulungu amangokuyang'ana. Ndipo amakudikirira kuti siku limene uzachichitero ndi siku limenenso azayende pa moyo wako. Some of you Mulungu sakuyenderani chifukwa choti mudaponyana ndi instruction ochokera kwa Mulungu. Mudaponyana ndi voice ochokera kwa Mulungu. Tiyeni tikumbukire instruction ya Mulungu ndipo tiyichite, tizaona nyengo yathu ikusintha. Mulungu atithandize kwambiri. Amen.